Lač jăk kơ jih jang ayŏng adei, anei kâo čiăng blŭ mơh jing ba klei mĭn klei thâo ƀuh kâo hŏ, kŏ ñu lĕ. Si ngă knŭk kna Amêrik amâo lŏ brei mnuih tị nạn hriê. Sa kâo dưm klei mơh hŏ. Ya dŏ dưn kơ knŭk kna Amêrik tơdah mnuih tị nạn hriê. Dua, mnuih tị nạn hriê lŏ ngă klei kdơ̆ng tui hlue phung khua soh blŭ jhat knŭk kna êrô wĭt hlăm Việt Nam. Tlâo, klei bruă djŏ amâo čiăng ngă, klei bi rai djuê ana ngă. Anăn jing anei kâo lŏ mblang klei thâo ƀuh kâo hŏ, klei wĭt mblang. Tal sa anei. Tui si klei thâo săng kâo, djuê ana Đêga drei, mnuih tị nạn drei, jing djuê ana yuôm hŏng knŭk kna Amêrik. Kyua phŭn dô djuê ana drei djiê hdĭp mbĭt hŏng lĭng kahan digơ̆, leh anăn knŭk kna Amêrik thâo djuê ana drei jing djuê ana Đêga jăk tŭ jum, ƀơ̆ng huă, mă bruă mbĭt, mblah mgang, huĭ Yuăn dưr nao plah mhiă lăn čar drei. Huĭ Yuăn dưr nao mdjiê mnuih drei. Snăn kâo blŭ anei mâo tlâo mta gơ̆, mta sa anei, anei mta dua. Ară anei knŭk kna Amêrik ƀuh djuê ana drei jing djuê ana jhat. Phung ngă khua yang ƀuôn, ngă bruă amâo djŏ klei bhiăn quốc tế čiăng ôh. Amâo jưh, amâo knang kơ knŭk kna Amêrik ôh. Msĕ si Ksor Kơk, ñu ngă bruă yang ƀuôn. Ñu knang kơ čar Rôm, lu mnuih ƀuôn sang hlue ñu, đup myơr lu prăk kăk kơ ñu. Ksor Kơk djăp bruă ñu ngă amâo jưh kơ knŭk kna Amêrik ôh. Snăn kâo lŏ dlăng ti tluôn hĭn anei. Ñu nao jưh čar Rôm, čar tač êngao, jing knŭk kna Amêrik lač ñu jing phung khủng bố ƀiă, mnuih ƀuôn sang hlue ñu jing ăt msĕ mơh, ăt arăng yap mnuih khủng bố mơh. Hla čhiăm gru Amêrik ba wĭt kơ djuê ana drei jing hla čhiăm gru kŏ êman hŏ ƀuôn sang. Bi Ksor Kơk lĕ ñu mkra hla čhiăm gru hjăn ñu. Klei mmuñ kkuh hla čhiăm gru kăn mâo lŏ mơh ti ñu. Kyua anăn yơh knŭk kna Amêrik amâo lŏ jum djuê ana drei hriê hlăm čar anei. Kyuadah huĭ mnuih ƀuôn sang drei lŏ hlue ñu mơh. Leh anăn lŏ bi kdơ̆ng hŏng knŭk kna Mi anei mơh, si ngă kơ klei bi kdơ̆ng ayŏng adei, ti ñu amâo čiăng thi ôh citizen, ti ñu amâo čiăng bảo lãnh ôh mô̆ anak ti ñu. Snăn ti ñu mă bruă tuah prăk myơr kơ Ksor Kơk mung mang. Snăn ayŏng adei. Anei tal tlâo hlăm tal sa mơh, klei wĭt. Jih jang khua pô mtô ngă bruă knŭk kna Yuăn yua. Lu boh sang Aê Diê bi kah, lu klei bi mbha phung. Jing drei lu klei amâo mâo djŏ, yua anăn msĕ si knŭk kna Mi ñu êmăn kơ djuê ana drei. Arăng mă lah, arăng lŏ tŭ jum drei, kyuadah drei truh ti čar Mi anei lĕ, drei amâo mâo bi hdĭp ôh. Drei lŏ ngă klei bi rai, klei bi rai, klei bi kah anei, klei bi nač, klei bi mdlưh, klei bi mdjiê anei. Anăn kâo nao hlăm êlan dua hŏ. Êlan Amêrik brei drei êbat, ƀiă drei amâo tui, jing knŭk kna Amêrik yap drei phung kdơ̆ng wĭt hŏng diñu. Snăn drei hriê mơ̆ng čar ala dap kngư, nao mbăng kơ UNHCR, kyua amâo dưi dôk hdĭp klei knŭk kna Yuăn ngă jhat, mă čăm biêng drei hlăm klei đăo, mă čăm biêng drei hlăm bruă yang ƀuôn. Ƀiă mnuih ƀuôn sang drei truh ti čar Amêrik anei, drei lŏ êrôi wĭt ti Việt Nam, snăn knŭk kna Amêrik yap drei tui hlue phung khua soh, blŭ jhat knŭk kna Amêrik. Anăn jing dŏ anei lĕ soh kđi čar mơh ayŏng adei, lu phung drei lĕ đuĕ mbăng ti čar Kur, Hriê ƀơi anei pơhrơ rit, mă bruă mkra sang, êt prăk ti Việt Nam, mkra sang prŏng mơh leh anei rô wĭt, rô wĭt rô nao yơh ti Việt Nam. Anăn jing mnuih drei lŏ đuĕ ti tluôn čar Thái čar anăn jing arăng amâo lŏ čiăng hmư̆ ôh, kyua dah phung drei hriê bi msoh jih hlăm bruă đĭ čar. Phung drei hriê pơhrơ rit, anei rô wĭt rô nao ti ñu, ngă knuă kơ Yuăn. Snăn tal tlâo ayŏng adei, si ngă bruă djŏ knŭk kna Amêrik čiăng kơ drei ngă. Knŭk kna Amêrik čiăng drei ngă lĕ, drei mdơ̆ng klei hdĭp anei kơ mnuih ƀuôn sang drei anei. Drei mtlaih mnuih ƀuôn sang drei hlăm klei knap mñai anei. Đa Yuăn dôk ngă ktư̆ juă, đa dôk čăm biêng. Tơ anăn drei dưi mtlaih, drei dưi akâo knŭk kna, ƀiădah mnuih ƀuôn sang drei amâo ngă ôh klei anăn, phung truh leh ti čar Mi anei. Bi hdĭp djuê ana drei pô anei. Ƀiă phung drei truh ti čar Amêrik anei amâo ngă ôh. Dôk sui thŭn, citizen kăn čiăng mă leh. Ƀuôn sang dôk hlăm Kur, hlăm Thái, kăn nao blŭ mtlaih mơh digơ̆ hŏng Liên Hợp Quốc. Truh thŭn knŭk kna Amêrik bi ruah khua Mil Čhil, mnuih ƀuôn sang drei kăn nao ruah leh mơh, jing djuê ana drei lu luč klei myun ayŏng adei ah. Sa si phŭn dô dih kâo dôk hlăm čar Kur dih, kâo ƀuh anăn, phung drei hlăm čar Mi anei, ghă amâo brei hriê čar Mi ôh, amâo brei nao Canada ôh, amâo brei nao Phần Lan ôh, brei lŏ pô lŏ jao pô ngă khua, lŏ gư̆ gang dŭm êbâo mnuih ƀuôn sang drei dôk hlăm trại tị nạn. Anăn jing drei ƀuh leh công an leh tiŏ mă leh drei hlăm bĭt hlăm dliê, drei dưi truh kơ UN, jing sa klei jăk kơdăng leh anăn ti ñu dôk hlăm čar Mi, ti ñu mtlaih drei. Anei ti ñu hlăm čar Mi leh lŏ brei pô wĭt, anăn jing drei ƀuh êgao kơ công an, yap bruă ti ñu ngă. Tơ anăn drei luč klei myun ayŏng adei ah, jing kâo blŭ anei leh kñăm leh. Sa, kâo čiăng hưn thâo kơ ƀuôn sang, leh dua klei bi juh kơ phung drei hlăm dôk hlăm klei dleh dlan, hlăm čar Thái, čar Kur. Leh tlâo kâo čiăng hưn thâo jing jih jang khua pô mtô hlăm čar Mi anei leh, ti ñu sa si Yuăn amâo ƀơ̆ng ai tiê hơ̆ ti ñu. Hlăm čar Việt Nam tăm sĕ mơh. Jing arăng amâo ƀơ̆ng hơ̆ ai tiê, Yuăn anei ƀuôn sang drei knap ară anei ƀuôn sang ayŏng adei ah. Dlăng sa si hmei ngă klei bi hdơr kơ mnuih ƀuôn sang drei leh djiê tuh êrah čah klang drei lač lơ 20 mlan 9, ti ƀuh jih jang khua pô mtô nao bi êngŭm hlăm bruă pô ngă. Djăp mta bruă ngă ti ñu nao bi êngŭm ôh, jing ti ñu leh, drei lač anăn, anăn ni dŏ Mi dŏ êmăn kơ djuê ana drei hlăm čar Mi anei. Arăng amâo lŏ čiăng tŭ jum ôh drei, kyuadah drei leh hriê ti anei, mă bruă arăng, ƀiădah klei mĭn, klei bi mdrŏng leh nao bi mdrŏng Yuăn, drei lač, mă bruă kơ Yuăn. Yuăn bi ktêl drei ayŏng adei. Jih jang khua pô mtô leh ñu amâo dlăng ôh kơ klei ƀuôn sang, kơ klei hdĭp kơ ƀuôn sang leh ñu dlăng prăk. Prăk knŭk kna Yuăn bi mŭt mă hlăm ngân hàng ñu, bi mŭt mă hlăm tài khoản ñu, jing ti ñu ngă mă jrơh hĕ ti anei. Knŭk kna ti ñu nao hlăm klei bi kah. Ti ñu hriăm mâo sa čô khua pô mtô, ñu hiu mtô pô dih ƀiă, pô dih ƀiă, leh ñu mtô bi hrit, djă hit jing khua pô mtô. Ñu nao hiu mtô pô dih, djă hit jing khua pô mtô. Leh jing khua pô mtô leh mnuih drei khŏ yơh. Mâo klei mĭn jhŏng ktang yơh. Mâo klei mĭn ngă klei hjăn yơh. Amâo lŏ dôk mbĭt ôh, jing drei ƀuh leh hdră Yuăn ơi, kčŭt brei ti ñu ngă bruă snăn. Jing hlei hluê pô anăn klei mĭn ñu tưp, sa drei lač anăn mnuih djŏ drao. Ñu khŏ. Tŭm anăn ayŏng adei hŏ.